Evet, bugün güveç yapacağız. Topraktan güvecimizi güzelce ısıtıyoruz. İçine yağımızı koyuyoruz. Biraz karışık yağ koyuyoruz. Tereyağı koyuyoruz. Ayçiçek yağı koyuyoruz. Hepsini önce güzel bir hafiften eritiyoruz. Neler koyacağız güvecimize? Tahta kaşık kullanıyoruz her zaman. Kuzu etimiz var. Patlıcanımız var. Biberimiz var. Soğanımız var. Sarımsağımız var. Ve domatesimiz var. Biraz da salça koyacağız. Şimdi yağımız hafiften erimeye başladı. Etimizi güzelce pişiriyoruz. Etlerimiz sularını bırakıyor. Biraz daha pişecekler. Şimdi etlerimiz piştiğine göre soğanlarımızı, ve sarımsaklarımızı ve biberlerimizi koyuyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Sebzelerimiz etin suyunu ve yağını hissediyorlar. Yağızı böyle kavuruyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Olacak. Biraz böyle kavurduktan sonra biraz salça koyuyoruz. Biraz daha. Biraz salçayla kavuruyoruz. Domateslerimizi koyuyoruz. Kabuğu soyulmuş domateslerimiz. Bir yandan su kaynatıyoruz. Suyumuz da ne kadar lezzetli olursa yemeğimiz de o kadar lezzetli olur. Artık yavaş yavaş patlıcanlarını da koyalım. Küçük küçük doğranmış patlıcanlarımızı. Ekliyoruz. Biraz da patlıcanlarımızla kavuruyoruz. Henüz tuz atmadık. Herhangi bir baharat atmadık. Eklemedik.
sertleşmesin diye. Ama yavaş yavaş tuz ekleyebiliriz. Biraz tuz. Biraz karabiber. Biraz kavuruyoruz. Fena olmuyor. Evet, artık suyunu koyabiliriz. Kaynamış su koyuyoruz. Salçası bol olduğu için birazdan koyulaşacak. O yüzden hiç merak etmeye gerek yok. Birazdan bu salça pişe pişe, kaynaya kaynaya suyunu çektirecek. Ve biraz da sulu olması lazım. Ekmeğimizi banacağız. Bence yarım saat sonra tadına bakmak lazım aslında, şöyle bir sözü bir belli yerinde mi? Herkes bir su içiyor. Ege'cim, herkes bir İnanılmaz su güzel olmuş. Pişince daha da güzel olacak. Patlıcan da şimdi birazcık bırakacak lezzetini. Yarım saat kaynamaya bırakıyoruz, pişiriyoruz. Evet, yemeğimiz hazır. Eski güveçimiz. Afiyet olsun. Yanına turşu. Nautilus adanın diğer tarafındaki bazalt bir mağarada bulunuyormuş. Poseidon kayalarını kaplıyor. Yeni bir yemek programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.